Como cuando tu esposa te dice, lava los trastes. No voy a lavar ni madre. Nada voy a lavar. Eso no es cosa de hombres, es cosa de viejas. Yo no voy a lavar nada, nada. Lávalos tú. ¿Eh? Nada, un TikTok. Un TikTok que está ahorita. ¿De qué? ¿O qué? No, ya lo voy a borrar porque nada, está bien chafa. Bienvenidos a otro video. El día de hoy vamos a ver cómo editar el volumen de nuestros videos en TikTok. Muy bien, y vamos a empezar como siempre abriendo nuestra aplicación y vamos a subir un nuevo video. Vamos a ir a esta parte de aquí. Muy bien, una vez que ya grabamos o cargamos nuestro video, nos va a pasar a la siguiente etapa, que es la edición. Muy bien, y les voy a mostrar cuál es el sonido original del video que yo cargué para que lo sepan identificar. En esta parte de aquí podemos agregar un sonido o música, o previamente pudimos haber grabado con este sonido o esta música si lo seleccionamos antes de comenzar a grabar. Muy bien, vamos a agregar un sonido y yo voy a escoger este, que es el que voy a usar para el ejemplo. Le doy una palomita. Bien, y ahí ya está añadido nuestro sonido. Entonces vamos a esta parte de aquí, de esta flechita, para que nos abra esta parte de volumen. Aquí vamos a poder subir o bajar el volumen del video. Y en esta parte de aquí podemos ver el sonido original, que es el sonido que nosotros grabamos junto con el video que grabamos directamente desde la aplicación, o el sonido que viene con el video que hayamos cargado. Este sonido añadido es el que escogimos ahorita, que le añadimos un sonido, ya sea sonido o música. Entonces, para que nuestra voz se escuche, es decir, el sonido original de nuestro video, tendríamos que subir aquí el volumen y bajarlo, el sonido añadido, a un 100%, a un 50%, dependiendo de qué tan fuerte esté el volumen de ese sonido, y también del sonido de nuestra voz, qué tan fuerte o bajito sea. Muy bien, ahí ya están mezclados los dos sonidos, el original del video y el que añadimos nosotros. Fíjense cómo se escuchan los dos sonidos al mismo tiempo. Esto quiere decir que nuestros videos que nosotros subamos a TikTok pueden tener dos sonidos al mismo tiempo. El original del video que hayamos cargado o grabado en su momento, que es el que entra por el micrófono del teléfono, y el que nosotros queramos añadir a el video. Lo importante también que quiero mostrarles es que cuando se acaba el sonido que nosotros añadimos, que en este caso dura 15 segundos y nuestro video dura más de 15 segundos, se corta el sonido que añadimos, pero el sonido del video original continúa solito, porque pues ya se acabó el sonido que nosotros hayamos añadido. Muy bien, una vez que ya editamos el volumen, vamos a darle en esta parte de siguiente para poder publicar nuestro video. Muy bien, y eso es todo por mi parte. Espero haberte ayudado. Por favor, no te olvides de darle like y suscribirte al canal para seguir viendo más contenido, y nos vemos pronto en un nuevo video. Chao.